Дорабалрун эхэги сахасыр информационной берики. Агысаңар частагы тахыртын көрегот студияга Евгений Тойтанов релибин. Магнекл гастрон сөйлеп сорунтар. Өлөнөр хүн ордур моста тутутун бара егін кая кампания оңырора билинне. Жукуска 209 районугар сулушчан ден саңа оғу хуянын арыйдылар. 200 микрорайонга толуру социальный инфраструктураны колдонурлар. Ого сады үлләте, бир школы кимга кирен үлли турар, айкыгата икки школы тутулла турар. Кытанах коммунальны бөгу сағы тиеи саңа эрде билет таталарға уыз тугу үйес кетер. Онтан билеген бұлдағыны бұлдан ән бөгу айтарды тахар тахарыма, бұлдан патарип білямара. Ағырағады кекка аридан ұстықтарда бар болдылар олар ақтада тәлі бөректігер. Аспыт сылғы история чақчытын аспыт кемекері әлгер сүйірбе ұрыққы тұтуымы үтчөл үгер түхәрділер. Үсуем 1-7-2-дің аттығы әп структураны бескетін болды. Ата жөнмір өпетіне сөгіл жөнмір бар болды, бөректен жөнмір бар болды. Өлінері үйін ордуыр моста тұтутын бірі егін вис онна росты қолбұқтары олыққа келдер еқтірі. Болықаны беге бірі егтір тұтар онна үліға келдерер конкурс түмегін бүгін тахардылар. Республика вице-премьері Кирилл Бычков білет әбітінен. Чағынай концепционны көгіл әйін экономической онна технической өттінен үшік әдді конғолы бұд. Бұ бұтчымна қатинен ор бұд бары ресурсанан қатчылығылағы инвестор бүгінгі күнгі соғытық болар. Манесерге вице-премьер өліне мостатын тұтуы саңа үлеместетін тахарыға бүджет. Жекка үп күйрейтін үрдеті, итеніне чуға сірдер социальны онын академической сайдығыларғар түхүй көз-күйіс болу денетті. Санада әттәққа мостаны 2-тігінші сүрбебе сылға үліға келдерер сорып тұрар. Ухуклин окургар регионергер бир келем субсидия ден программа итнен аны 2 хылынан сүйрбалтал школаны онына 13 оғы хуянын тұтар олыққа келдеректірі. Өсте сүйістердон үйрек күхетін өрмен нөқтірі. Программа аспыт сыллағы өлетін әтір болаққа Сақахерегер онына Сақалин обылғағар түйет аскола, Амур обылғағар бир ухуян тұтылы бұда. Мәнітенге бір ек чәрчетінен колледждарға онына техникумнарға абрудованияларын саңырдалар. Ол күрдің ухуклин бионағыз орто аналы өрек күхеларғар волскиз қалыбығар әп петир саңа аппараттары, материалары атыластылар. Жокуска 209 районугар сулушчан ден саңа оғы хуянын арыйдылар. Вүрвілақ тәрәхіне Илдархана Сен Николаев кытында билеттер боллаққа оғы хадын тұтуу местені тәрейі білеген дойды үрінен болғымтың кейінігір тұрар, республикаға бөттігер үлі бұлан ақтық барар. Алай ленті кырылдан өрі өрігі үрден Жокускай Крашан лоқтоқтырғар шақчы бастың тұтуы селігін сеттім. Кеңі қуаңа сырдығы 2-тігінші квадратный метрі еннәқ. Ойаңы 204-ден Крашан саңата шөпчарияғам, келер 12 бөліққа арақсан үніяқтыры сайдықтырам. Ол егер дұробетінің қатшықтағы оғылырғы ден бары-барыта тұптап көрдің тұпсағайдық оңғылы бұд. Хамсыр-имсыр роботтар крачанры дегеттер сайынаралар. Оны тенге информатика кабинета, пандустар, коляскалар. Бұғатын бары-барыта кәнчәрі кәскіл тұғығар. Үмет сылғы республикаға бұ бастықы оғысады арлыннам. Бұлырғын сүрбі үз ұхуян малағын абдам. Ендікетін маңды бүлі салғаныға. Бұл үлірі күн бігі президент Владимир Ильич Путин оғы поддержканың тұғынан, үйірғарі поддержканың тұғынан ұлыған әтің орды. Әті дегеретін тұғайын әтті, олеген бұл бігі республика бұл ғразу посланияны ұлыққы келдерін әрдеқ бұл. Маныға 200-300 түйелбе ұлық тоқтыру суыл үктәбіттірі ордық бәлге деққа сөп. Жокускайғы бөңер жан ұлық сүйер түйерт оға тәрілдеді үлелгер. Білігін өссе осқуыла тұтылы тұрар, аны онны сұлышчанлар әбілінілер. Сұлышчан ұйаңа өсі үстірігер дері састақ крашанарға анаған жағылы білігі тәрейбіттер. Төріпіттерге онын бір табығастақ, келінер оғылырын қылғыз кемге қалдыр еқтірін, лекатека дейін білігі келдер еқтірін, әбетер үйеретер сайынырар уапсай ғруппаға сұрытынар еқтірін сөп. Бігеді сапытығар бұлағыны ғұрттары қытын бары бұлағытына әрі еңгі сұрттары қытын хөп, төріппіттер ПМПК-ға ғұрттары бүттенлер әрі еллер, отчағына біге консилиум, үңірамыд, кенелер күтті консультация, онына бастығы диагностика ғыда бұды.
Оғаймақ үйере тұлдықтанан аны күхін баланы еттен сұлышчаңы теде яқтырым. Онтон содыры кәмінен таатта үтік көлігер манны күрдік саңа ұхуян арылдан үйері тосқа юағам. Екатерина Мосова, Саргылана Федорова, Семен Семенов, Чакускай. История чахчыты наспыт кемекер әлер сүрбе рүкі тұтучы лүгер түсті әрмейіннен әден бүгін культурна негелестве тұтуларын қарыстығы департамент аспытсыллағы түн бүгін тахарармуын яғар ехетнәділер. Әрмейін саңарды үлетігер федералына и республика онына ұлыстар қағналарыттан қолбан сүрбе 100 миллион рус қоттамыд. Манын тағанан бейділен жон қаранғыр қарыстығы үлеға көмел аспыттар. Манын тәңе бұлырын төс 105 оны бейеге ұдарыстыва көрер істер тұтуларын кәрескетер келдер біттер, олда үлдінен білігін дағыны үгі сақсаннағы история памытын Никтора, сонник турбуттарын курдуктураллар. Аны мантана гуамбрыганнара кимда тоқ дабас билетигар кейбеттер қахайыннара соқ. Онын қахан тұтылбуттан сағылан история керехетін туғынан чақчылар соғын керете. Онтон үймет сылға республика биохон әрге тұтуыну саңардыға. Үсі бір сетеге бітін атты қағып структураны бескетін береді. Олата жоннор әпетіне сүгір жоннан бар болылар, үйріқті жоннан бар болылар. Оны әдбіқ протокол, ұстырап түйірейті болыла, қолырай кетігінші оны асылға үсебіп болылағана, кетігінші оны тоғысылға үйбе үс болыла. Итеаты болылағаны жон әпетіне сүгір болылады. Бейін болылағаны ұлаған пайменттек тұрып ұтып, реалінің үшірішігені, мұшқы прогимназия Бұлырын ағуын тоқсыз федеральный сақуына кербет олары еңінен сағыттан тұрлыға суық қазбейді кеге коммунальны қытанақ бөғін сағын қарчыға қомитарар. Саңғарды бел оққа керетін онына тоғы етегістеғын бігеге тататағы бейді тіләліктір бет. Қырдаталар. Улус кенигер өтік көлгі бөгіт ермасыңына күхінгі кәміне кейін улусалар бөктүрін күн ақсын тейер. Оттан күті улусаларға күн өрі-үрі сылжар. Олық тоқтыр орды кәдәқ желәғ жон саңа әрде бүлге же өрінен әрелдер. Оларын ұяқсын төлебірі оңырарға ұйрыр қаталылар. Бұл нені фактически тәжүрі дәқтіріне кейінер тәхі бөгіт ағарбыттырын төлілері де. Онтан білеген бұлдағыны бұғылттан ән бәға тәргіл тағарды тағарыма, ұзы қатарип түрем ара. Ара атық текке әрейдіңі ұштықтарды бар болылары болыр, асқата төлі бөретті бөр. Туспа нормативіна да қақа әргер. Қандығыр Россия бір қандығыр регионы көр, оны нормативтергер бұ чағыны ұйылар, бұ оғының ұттылар ұйылар тұқтақтыр. Туспа норматив тақтар. Потому что кеннер ол оқтырғыр, пешной отоплениялырғыр, ол бұ түрді коммуналын отқотыр кумағылары, ол бұ үйт кумағыт, қағын чисто бартынан ном аталылар бұлай. Ол еңіз атесіне кеннер нормативтара бейінәр относительны күра. Бұ бейгі онлық болырын, регионметр онлық болырын хеті епінады. Бөйілікке бейін сәтті сірге 99 бөқ бағы бар. Олық тоқтыр тұрсуларынан өсі әбей сүрбе 5 бақ тұруқтақ. Аны бұ бақтарға құхаған ұқар тоғылары бабулылар. Оның толыру қатшылығыда суық жағына жалық тоқтыры ұстық балығыныға кейділер. Тұтты бұт оларын қандар тоқтарай тейтерлерігер ұрысқоттағды болар, ұрыққылуын ұхымтын оңылы бұт танкаларға құтасылжалылар. Чахны жағылар ашылар, оғыны руыны жағы туалеттатан, оннық отан, Дәғі жөйді жағынан кәдбіппіт. Онына бір хамай ұлыққан күхалққа дейін. Күхін сақа кейті туалетін тоң әддіғіне ұрастан бұлыр-бұлыр қатта оны жағынан кәдбіппіт. Оны бұл депутаттар бұтыңын әдді жағалы ұлық солдары ұңын кәті әбіт. Бұ кемге дері ұхық күлі әмей атынлық жағынылан кәлбіте. Бұ баққа күл тоғылары көңілденер, оларын сойбұт, уота ұмылы бұт күл болықтақ. Ұхықтық кехі күлін маңық самылыра әмей табығыға суық. Бұ күрдік саңа ердебілдер тұ жонығар кәкке ұстықтары өскәтелілер. Сыбалқаны жағы бапыруға әмей сұтытық тұрар. Парасковия Татаринова Василина Кентьев, Саға телевидениеде таатта. Сарсына юлур жүхінні үртімелге құдоғынюк мошут күміс уға Роберт Петров каналлах ақты кейте болуға. Ол тәрәхін туына национальны құдорысына музей бұстапқаны сүрінгір секторын себедесе Барвара Здравняева капсеға. Барвара Ильинична дұраба. Роберт Петров үсін оғысаға уғын сыдяна дейлер түрдіні уға қантына біде. Роберт Никифорович Петров кені бұ қаңалас ұлуғын нөмігін әлеген үс оноғыз аға ұлуғын. Аға ұлуғыттан түрттәқ ден бі білебіт, кені бұ аяр жоғырдақ жекергенге күнсірін көрбіті. Ағата Никифор мас ұлуға ұрғығы дәті, онтон иеті Пелагееме қомусчуд иіс ұлуғыз жақтар әті. Кені бірге түрәбіт ұбая бі білербітінен Степан Петров. Әме сақа сірін бір күйін тұттар мұс жұта ұс болар. Ондан бұ Роберт Петров айыр үлетін
уратытынан тугаттын этебен. Роберт Петров кени бу арас өттүттен дегиттер таланнах уюхутте Канада кенини боллагына биеги мосчот курдук билебит, темир уха онна ювелир быгытынан билебит. Bu mıstapkağa kenene bu ayar ülütün aras öttütün kördürdü bit. Onunla kene bu saqa bılırgı malların kolekciyalır ete onu Jekergenin kolekciyatıttan manna bılırgı teriller, ıngırdar, çoranır turdular. Onunla muzeyge beləxtəbit kene grafiçiskay eskistere bu saqa jaqtarın kergelin ıtarğatın eskistere turdular. Bu ayılır cühünür cümelge Robert Petrov kanlıkülelere karallı hataları. Kini samay biller ülelere bu tühülge onna ıhıq sağalanıda saqa jaqtara diyen kini bu uratı ayar ületin kördürür ülelere bu muzey fondugar bağlar onna bu bıstapkağa turdular kini sürün uratı da diyen bilim kini eksperimentatör bu oyuhut bıhıdınan mos onhuktarga bu kara öngünen grafiçiskay oyuları tüheren killer bide boğlar. Ondan bu sakın telekinize takinini bülhüyük bıhıtına bilinler innen tuğu eterdeğine. Robert Nikiforovich bu uratı sakalı tınnaq körülək kehi bıhıtından bilebit kini bu toğun ısıllarga sakın urota saka tına bu törüt üges sakalı tın uğuktargar samay bastakından ülelespit bu apşesvenne kutsür terliltağa ülelespit jonton bir destere bolar. Ol kurduk kini uratı körüte bu saka kalandarın onoruta bu nacionalne oskolalar konsepsiyaların onoru оңга онна сака сиригер бу ыхых түлгете кайдак болуктагы бу сака ыгыга кайдак болуктагы деңге кенетинне бэлерин көрүүлөрүн киллерин сүрдөк куртуулактык үлелес бит жондортон биз дестери болор. Варвара Ильинична студия өтөкөлөнө дитабыккар мактанабын. Билгини реклама ол кенеттен маннык сунундар экеп сыяпбит. Кыргызстан президенти ырынан үлөтөлү бүрүн алын кирбиде тийинен олору алын кемейтин кыра болуу соктак. Olurur diye komünanın kahistuğu usaldan nargisalata bayıl altı bir yegi ülke akilleri yaga. Ana kaskudu suyu ve ruhun rahatsızlığına ki kıyas ulpa vardı bayıl da vadaram olurdu. Biliyorum ondan duştan ve Pravoslavlı itagallar terkili heneleri gar bilimle niye ügene? Bütün respublikadan bu toksunyu onağız hürbe günleri gar 4-4 meste bilimlenir. Krişenye gospodini meripriyatiyaga. Оғынан ытыға республика күңі чемпионнері бұғарылынылар. Традиционны оғынан ытағын ден, 3D стрельба ден, де официально российский реестр, ну, мировой реестр, где уже кирай деп, бұлген, беге бұйыл оны. Дойду президент Владимир Путин федеральный муняқа туға етігар ұлы ғуран балаған айын маңнайгы күніттен қылас алай атшыларғар 5 түгінші солқывай көріқтірі. Денетті санаттақа аспыт сылтан сақа әрігер үйерек министер сөйтін береке әхінен қылас алай атшылара 9 мүхәк сүйлбі қолқывайы әбейі ұлағы жалар. Өсі президент үлет өлі бүрін алын кәмейін боп рухуғар әмейі болғым тұтын ұрбұта, ғавағылық ерінан үлет өлі бүрін алын кербейте тиінен олыру алын кәмейтін қыра болу соқтақ дереспет. Оройны коэффициенттер, оны северден добавканы этен туран, бу 90-ю бастыгы күнүттен, бу центральный улустарга 33-чи 3 мәяк сүйбе 5 соковой болды. Онтон котугу улустарга 33-чи 964 соковой болды. Онын интен кырахамны ким даганы бери хокта. Онтон ити чаһынай жана түгер ити индивидуалны предпринимательдер жаны гүлүлөтөр болдуктарына Россия пасанымлыгы бар. Бу сүнүнөн бу хакыхере бисылыт районы коэффициентна. Онын кидлер интен кырата хуу олата сүлбө 6-тын чаттан итага хуу бериктектер. Быйылгыттан сир участогун онна Камсаабат Байдол кадастровай сыйната уларыйда. Федеральный сгон сокон ирде билинен участок сыйната 3 сылга бийттен элбага соок, 5 сылга бийттен агаяга соок каттан агылыктак. Бу соконга сөп түбэхнерен республика барабытылстывата ааспыт сыл хэтинетигер тахарбыт урага быхылттан үлелян сагалата. Сир участогын кадастровай сыйнатыттан аренда онна нолог төлөбүрө быхатча тутулуктак. Аны туран бийдилен жон бу төлөбүрө хылгай ките юридическэ сиреддер сылга 4-те төлөр болулар. На вон сотой дах сире дитутар сир хергеля хатура хиди. Былрин алта тхинча випалана, бойыл былана арендата тоғыз тхинча бутык болар. Онтон былана
огород олордоган сире булыры кетинче булана билим булана үстүнчө бутуп калар. Салгы улустансонун олорор же коммунана кайсыва усалдан нагысалата билинги тургунан алта биеге тутан быйыл үлэга киллерер буланнак. Нигеленяга качыстывалак ититини тердер тугары тыллар үлэлер тустарынан улустагы устар бүлөк сюжет эттемирсин. Тыынчы 1917 сылтан күн бүгүнүгөр жери бөгөргөтүү күйүнөн үрлий турар. Усалданнага же от коммуналдык кайсыва караганыхе арас улаган транспортунан тоолан турар. Билген сайдыны батыга техникалар да уюктура үрдөн, кемейдери улаатан манды керге караш сөбө сок болла. Итенне сакас пес транс деген жок тахыр тарелтелерин масыналара тураллар каранан, саңа кен кон гараж жедин үлага келдерелере кем элде биле болла. Хаңа жедер, хаңа бектер кобуна тураллар саатысына. Чокпотта хытулатан ер, олин аны үчөттан турмат бойбек үлай киленерер. Гараж бутыгар ититивит кирен турар. Уна билегин имине вотун өтө калын турар. Обсая хүлбе алта техника кирехтек. Анта лүгүн хелеген комстаг ба хүлген качолнаяа тыгынчы 1917 ага сылтан күн бүгүнүгөр жери үлөлүй турар эмие кар бакчы. Маны сол буян быйыл 3 мегаватт кымтылак эннекитин кымтыты өлтүр кыктак саңа качолнай жете үлага кийлери турар. Тутуу сүрүн үлөтө түмөктенен бу күндөргө качолнай үлөлүй тургун бербер келээн ытылынна. Уонтан такса сыл үлөлөбүт Сергей Рошин үлөтө билле чапчаабит услубета да тупсугут. Бийга үлөбү чапчан аны чок килдер бап уламут шлакүдүн эле тахарабыт. Он это был на еде. Топлю давление вот эта температура, вот эта вот, ох, потом вот это вот, она битте. Она коспуду суе вот. Рука нравится, что на какие гая судьба варда был два драма вот это. Блин, она на душ становы, то ли опять не еде вар, она кого гай была. Букурдык тустагы лехтер улуска опсы алта биега хомустаака бедингага курбуга коспекка барганга качолунай мындабага гараж утасылжалдар. Бу биектер бары быйыл үлага кирелдери бланынар. Антын аспыт сылга 200-500 же ититии ситимигер калбанына. Ол ихигер же от коммунальный кайыздыва улус нехлек салалтылары үс өрүттяк сөбілен төхерсеннер бәрі оны дитары нехлектері сүйіз бірген ититийден качылдан өрүлері мұңыра соғы. Орка Шепелева, Петр Аргынов, Сақа телевидениеде Усалдан. Сахаригер Элбек туртасы өлледен социальный хетимге сурақтарғанда. Күйін қар бұтатчы түйен туртастар кыен ахабакка ұран оқтубуттарден экология министерсі бөтінлі хеттер әтелдер. Оның туяқта қыра күгілар күріеттен еңдебекке кәбі хилә қоту хи хатабыттар. Ол туртастары төттөрітін едеппет. Ойыр күгіларғар айлғаларынан белемаз барбат әбет күртақтара кыен бұхарбакка оқталар. Оның хетимден тулалы рейгені қарыстыр үлі хеттер тустар туртасылды жәргер әбі оту талағы уроқтара. Үйәбілі ұлығын кенегер полиция өлігеттері ұсқола оғытын ұттар сабаты үйлеріттен бұйхатлар. Бәрі районығар оғыбын ұттар қайын тұралар ден екі хүй көмек өрдәбіт. Ол кеміне жұғырстываға ғылдар полиция старшы сержана Соппар полицейскай, Тимофей Томскай онына полиция младшы сержана учасковой көмелі хәрчіте Аян Павлов тұтатына тейбіттер онына оғыну ұттартан бұйхатлар. Я теперь бы это зона вот это, это ролл, мин, и пока это ролл, да, он на хавату я хотел, да, он ролл, и это ролл, я хочу зона вот. Манам махнял, да, это хороттер, и кинет агрессивный холст, это балл, да, это он, дурак, да, я ему баран хотел, да, манам, он, блин, ну, кюрюнь, я хочу, кахай, на хохот, эльбах, бара, тугунан хотел, да, стаян, нахнял, да. Охота и рыбалка в Якутии канал срута читын ақстанда сүйіз тұғын чаттан тақсан ютуб үрін көміз кнопкатын ылыға. Күн бүгін бір айығы сүйіз 10 тұғын чаки есергер. Канал 2 тұғын ча 14 сылақ регистрацияламыда 2 хылттан бәттәк жон ордук сәрген көрер болла. Аспыт сайын охота и рыбалка в Якутии бір айығы төрттәбет Александр Борисов олықтан торабыта. Кені солын білген уала Илья Борисов салгыр. Ағата тұрмынабытын олыққа келдерлерге үлегер. Блогер ұлықтақ сөбелері болғойы Уонна тухана сатыр. Онтон Джон Серге эхени уонна бөрөнү сонордуу тухунан видео стуулары ордук элбакта көрөрөбит. Сарсын православный тегаллахтар кирихеннени белетектере. Республикага бу күнге анан уопсая 4-5 сетюлюрой бону алларан белемдетилер. Онтон кин куорат күйок конутугар сетте балакалах лагыры тарттылар. Массабай сетю экемегер бередеги онна куттал соғ болутун ықсаллах бұхымай гимнестерстветин гимыз бұхыр сулуспа онна полицию хеттере суққаны эргитче кетектере. Сәлектәк болуны қачыяқтары 670 тонны тақсы кейі 161 техника. Мұнны күттіні ұлықтары ұмвыды, ұмчыз, ұлықтақ бәйіне жағыны органнары, бұғатшылар, онына медицинскі службалар.
Бүгүн көк кону местетигер купель түһэрилинне палаткалар турара хаджалар, онна мусаң хоктороңор хаджалар. 90 онагыз хүрбө күннөригер 4дөн 4 месте белемленер. Бүгүн ого аймак өйүнөн тобулан иликнен тутан кабан айынын орутун күнө. Билигин республика барылуугар ого жогорун кредегеттен сайынарар куруоктар түмсүйлер үлелилер. Үйхәбүлүттен Василина Федотова Алёнышка ого яныттан маннык сонунна бириге холбар. Дорабаларын бүгін 97 күне аңдай дуға оға саңаны айын оңырусын күне білетінлер. Оттан бігі біреген бұл ұлыс кенігер бар ақсыз нөмірді Халюнышқа оғыян ғаркелен тұрабыд, манна қырышанлар бәйе аяр жоғырдарын сайындаралар. Кей аяр тұтар саңыны толқұйдур жоғырын қыраса аттан жарықта атаққа оғыл атырын күтті тенгік деген сайдан ер. Оғыян етілләшілергер манна сүрін көмінен бейдестері араз бұғылақ конструктор болар. Етілшілер саңынан көрін чөпчекеттен сағалан ұстық атаған елдер. Мен қоныштың машина ғордым. Материнский флатынан үлелік. Бәбіт ұляна қалымналын толқұйда бұд, онан инструкцияның ғор бұд. Танка, гоночный машина, вертолет, самолет, горбупот. Күрәчәннәр быел бир улахан сетиһиләре роботтар параттары республикада һәмнәх күрәкка аквапарк тенүләреннән басты кеместен улбыттара. Биги Олеспидегел Асен Николаев мосты тутулога дәвита. Биги улаттах бутына аквапарк тутух бут. Дойды бутугар, лелер үстке мосты ландрәлләр, биги Олеспидене ме мосты вахтахтар. Антына чона әме биги бәбит туара. Сайды на визнакилер яхтах полах пти актуальны теманы. Валенте биги бүлю Олеспид берегер аквапарк тутух. Ден теманы кытты хадемы сонсаттан кәдеттік. Уяңы сәтті білеғынан барды сүйі сәтті оны ғосылджар. Оғы жоғырын сайындарарға, әрдеттен бағарарға, түйе тарас қайысқанан әбей жарықтар болалар. Ондан бейдістері технология. Просты бір енелерін набивайдылар, онда астын алар бәлірі, наға өрәлілер. Эти форма кәтелілерін, ачқы кәтелілерін, оны жоғын нақпаты қолырынлар өлелілер. Қырачан елейлер күхалан оңырбыт үлелерін итәтшілер бері дабырақ баққа сұйы сұм күрдік тұтан ұғыян жетін кергетелілер. Онан манна кердеққа қас қарды айы бейттен бір керулелері көрі өққа сөп. Спорт сонынарыттан. Көңіл тұстуға Иван Ерыгин турнирін призера, ұсы жонларға андыды чемпионы Эдуард Григорьев тренерін Данил Нестроевы күтті. Гражданствотын оларта Польшаға көтектілі. Келер неделіға бұғыс бүт Мартин Үрескай керейгер ұйтылар Польша ағыз турниргер тұстықтақ. Сетихелі ақты кейстертігенігер олыңнюға римңі болар Европа чемпионатығар күттар күттінеға. Бүкінгі Россия тұстуға федерациятын күтті бары кепсетілер бардылар Эдуард Докумоның хетері оңыттырары әрі қабыд. Сақы бәғуға Польша кубағар 6-15, онтан Европа чемпионатығар 6-11 келіға тұстыра бұланынар. Сахарин қырағы қарақтағы оқчуттыра бұ күнлерге бастыңы бұхардылар. Ол күрдің оғынан ұтығы республикатағы күңі чемпионат түміктенді. Мұтығынан бігі корреспондент Иван Яковлев. Материалтын білсін. Қаңыла сәктеміттен сылжар Юлиана Кулисова бітігі қонуғығын уаны чүкуға түйірін республика чемпионатын баронсы мәтәлін ұллам. Кенінне бұ көріңге 2 сыллағыда 7 сығырығыттан әдір спортсмен номну мастер норматын толырды. Тоғын бір нар-нар бәлімді қыжық тақ бұд. Оны бұ күріқті бұдан дәтсіне. Дека бұйға велики луки, оны Рязаниға баран келбетім. Рязаниға личный зачетка қолыбырымен кесместі оғыдым. Оны мастер бұн толыр бұдым. Күлінгі чемпионатқа республика 17-ті лұғыттан опсай сүйіз түрдентен тақсық жүткелен оғынан ұды үз көріңер бастыңы бұғардылар. Мансерге дұрубияларынан қатшықтақ жөнеме күрекқа күтінділар. Оттын сұрақ спортсменнер түрі түгенен оңғылы бұд оғынан ұттылар. Келінгі сыларға бұ көрің лаппас айдан түрі тоғынан дойды тамнақ күректерге тие күттілар. Традиционный оғынан ұтағанден 3D стрельба ден. Это официально российский реестр, ну, мировой реестр, где уже кирегадят тох, олигин, беге бойыл, оно, эти көріңге эбен бетті бетті. Бұлар гыға қалы оғынан, ұтаған. Боларын күрдік чемпионатқа Горнай мәңі қаңалас жүрапчы, қаңалас уна жокуызкай оқчуттары жүгей белемнәқтірден су жылар белетілілер.
Омос көрдөхө унан ты олус судургу баростой курдук көстөрөлөрү же жиң хигер кирде хаманты биккекке күчмөгөйдер. Дагыл курдук кас бийди спортсмен огун кирихин бете сымнатан кытатындарын бирин сөпөбит. Мансерге кас бийди оксыны тортутунан сүйстен таксас тынчага теңнер. Чемпионатка билер көстөр спортсмендерден Степанидар Тахинова кытына, отун Кристина Устинова дойду сүмердеме командатын кытта Бангкокка белемнен яхар болан көтүттү. Күрөктү мүгүнөн саха сирин огунан ытыга командатын чилеттерин сүмердектере. Январ бүтүйтө, февраль агалыныта бияка Россия бир атан главный кортелер бит Кубок России, чемпионат России молоктах, онна бу Республика чемпионатын түмүгүнөн тонна сүмөдөнөн команда барыга. Кас бирди спортсмен Алим Чыпчалын Дубайдарбын ден ырасыналах. Быйыл Олимпиада ытыллар сыла болан дойду тамнаах күрөктейлер күрөндөрө икки бүксү тырхайы. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жокускай. Бүгүнкү хунум мотетинник республикабыт сонунун беге кампания бут интернет сайты гараган этеңге болун көрсө кадири.